Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in thusim tahtah khat, Sniper the White Raven kiti explain ana bol kit tau hite. Ukraine gam Donbas kiti mun a hin nupa ni acheng lhon e. Ajipa min chu Mykola kiti in, ajinu min chu Nastia kiti. Amani hi nomtah a gamthip beh khat a hi achangseh lhon a cheng lhon a, nomsa tah le kipah tah a um lhon ahi. Chule ajinu hi na jong avop in, chule painting jong athem lheh jengin, thil ho apaint in, chutah le thing a jong hin thil asem in, hiche thing a chun wood angel kiti khat hi ajipa dingin asempeh. Mykola kiti pa hi mathematician jong ahin, physicist jong ahin, chutah le ecologist jong ahi. Ama hi hiche school khat a hi oja a panga, lekha ahil a, cycle a hi lamlha a, hita chu niseh le hin a in a pat a chu school chan hi cycle a hung ji a, cycle a kile kit ji ahi. Amani hin in pam langa chun peace sign kiti, amaho Raven, amaho pu le pa teni chonna dan a hetjingna ahi sign khat asem lhon e. Raven kiti te hi mi phate, mi khoto te ahiuve. Hiche chu amani jong geldohna ahi, a symbol chu akitah lhon ahi. Amani nupa hin insunga light ho, TV ho aumlou jeh chun, ajipa hi school a che teng ahile hin TV ho hi chomkhat khat ave jin, hichea kona chun news ho hi ahet ji ahi. Nikhat hi news a hin protester ho kikapbih thu ahung kisei in, chule Russia toh Ukraine kikah hi boina hung um dingin aum tan, Russia te hin Ukraine te hi ahin lukhum diuvin aum e. Class a hin a student Ivan kiti pa hin Mykola hi anoise lheh jengin hitichun harass abol in ahi. Ahinla a teacher pa hin imacha alo chom pon, chapang ahi jeh chun ahethem mama e. Hitichun nikhat hi Mykola hi school a chun ahung tan ahile lampi panga hin Russia soldier ho chu amu tan ahi. Hiche sepai teni chu ave in ahinla kihou louvin hitichun adalha paipai in school lang chu ajon paipai e. Mykola jong school chu agalhung tan ahile school a chun oja ho ti, student ho ti khatcha ana um tapon, ama jong alung adong lheh jenge. Chuphat chun room lang chun agache phei in news chu agave tan ahi. Hiche news a chun Russia sepai ho hin Ukraine gam hi ahin lukhum pan tai ti thu chu ahung kisei. Chuphat chun aman jong Russia sepai ho jingkah a ahung langa amu pal jep jeh chun alung atheh pan tan, gangchel in ahung kile in a in lang chu ahin del tan ahi. Alhun lhun chun hiche Russia sepai teni chun ajinu chu ana sugenthei in voh tin ana vo in ama jong chu voh tin avo tha uve. Chuphat chun Russia sepai teni chu a insunga chun agalut in spy ahi ahilou hetdoh ding chun thil jouse chu akhol lele in ajo jo nan a in jong chu ahallhah peh lhon tai. Nastia jong alunghang behseh in songthum akilah doh in khat teni chu se ding tin ahile hiche Russia sepai teni chun khutona behel in meipum ahin kilah doh lhon in Nastia chu akaplih paipai lhon in adalha paipai lhon tai. Mykola chun ajinu thisa chu akoi in achuti kapeh in chule apanga in kai ho chu ave in alainat lheh jenge. Adeh deh a ajinu chu naovop ahi jeh chun hitia mo athi jeng chu alainatpi lheh jenge. Chomkhat jouvin Ukraine sepai ni ahung in Mykola chu ahung mudoh in hiche phat chun amani jong alung ase lhon in lhanko alaipeh lhon in ajinu chu avuipeh lhon e. Ajinu avui chaichai u chun hiche sepai teni chun Mykola chu gari sung chun ahengdoh lhon in a camp lang chun apui phei paipai lhon e. Apotdoh masang u chun Mykola chun ajinu in ana sempeh wood angel chu agakilah in hitichun amaho jong ahung kitoldoh paipai tauve. A camp u alhun lhun chun asappau chu alunghang in khat teni koma chu ipi dinga milham mi hetlou mi chu nahin mo apuipui lhon ham, spy jong hithei chu me tin asei e. Achuin Mykola chun asappa koma chun asei in, kei jong Ukraine army a kapan nom in Russia army ho hi igamsunga pat a deldoh ding kathanom e, chule kajinu phu jong kalah nom e tin asei tan ahi. Hitichun Mykola jong training a chun ahung jao pan tan, training chu ahahsa lheh jenge. Training chu hahsa cheh jongle aman abolmo pen chu meipum hu lhama thah suhtoh kiti hi abolmo lheh jenge. Hijeh chun alamkai ho le aloi le pai ho chun anuisat sat jeng uvin hitichun noise sen aum e. Chule a code name Raven tia akisah jong chu alamkai ho ti, aloi ho ti chun anuisat soh kei uve. Iban hilou hitichun min akisah e tin asei uve. Mi jouse ahah lheh vang chun a give up pon alungchang in apuipui jengin hitichun jan seh jongle hin meipum lhap, meipum suhtoh chu akithem chu akithem chuh chuh jenge. Chule phat seh le hin ajinu mel a amu hiche wooden angel jong chu akoma chun akikoi in alungtup chu ageldoh jing jengin ajinu phulah ding kal chu angah lel lheh jenge. Chomkhat jou hin training phabep jong ahin chai tauvin, chule sniper a dingin mi akivat in alhasam e, koi tabang akipedoh nom am tin ahin hol tauvin ahile mi themkhat bou dingin, hichea chun Mykola jong chu ahung dingdoh tan ahi. Adindoh doh chun aloi ho chun anuisat soh kei uve. Chuphat chun Mykola chun aloi ho toh alamkai pau chu athemna chu avetsah in, amit akan in AK-47 chu gangchel in 20 second kah a chun aphen in athah suhtoh kit tan ahi. Chun aloi ho chun akipapi soh kei uvin ahin ja soh kei tauvin, chutah le amin jong chu Raven tin ahin kou pan tauve. Hiti chun sniper training theory pa chu ahin pan tauvin ahile, ama ding chun abai lheh jeng. Ajeh chu ama hi maths them, physics them ahi jeh chun, a ojapu sang chun calculation agang jo ana hi. Chule training aban ahung che kit tauvin, akom lah chun meipum ho, distract na ding chun meipum ho akom a chun akap uvin ahinla ama chu deulou tah in chat louvin aum um jengin a pass pai pai kit tai. Hiti chun training aban ahung chal kit tauvin, sniper chu ahin kap tauvin ahile ama chu athem hih beh jengin, object kikoi ho chu akha kha hih beh jenge. Akap lang athip lou jeh chun ama chu meipum ahoimo jep khat jong ape kit tauve. Mikola jong alamkai ho a kon chun phone achang chang jengin, chuphat chun ama jong hoitah in hung kigel in, hung kihambol in, achaina sniper test a ding chun ahung jao kit tai. Hiti chun jan a chun sniper test chu ahin bol tauvin, hiche akapna ding langa chun light ahin vah jiuvin, avah pet tah chu object chu akap diu ahi. Hiti chun ahin bol tauvin ahile, flash ahung vah vah chun object amu mu chun aloi ho chun akap soh kei tauvin ahinla, ama hin akap pon ahinla. Light flash ahung vah vah chun, avahna toh object kikah chu hoitah in akhut toh chen in, ahung thim thim chun, test ho kichai chun ama chun akap tan ahile, object chu akha chet jenge. Hitobanga muthim lah a object kihisap ma kikap ma akikha chu um khalou ahin, alamkai ho chu alung adong lheh jenge. Chuphat chun ama chu grade sangpen in ahung tan ahi. Sniper test a ama chu score sangpen amu phat chun first class unit a chun ahung pang tai. Hiti chun Mikola toh aloi phabep khat chu mission masapen a dingin ahung kigongdoh tauvin, amaho mission chu Russia ten atoupha nau checkpoint khat chu amaho in Russia te chu agatha diu, alahpeh diu ahi. Hiti chun apanna diu mun chu akihilna ma bang uvin hoitah in aga kithol lhung tauvin, hichea kon chun Russia sepai ho ana um ho chu adoi toh cheh uvin kap ding ati laitah u chun gari khat ahungin amaho jong akhongai tauve. Hiche gari a kon chun nupa ni ahungdoh lhonin, amani chun a passport ho abonchan Russia sepai ho chu avetsah in ahile khat ho chun a-engin abol uvin a passport ho chu alepeh nom tapouvin, vo tin avo tauve. Chuphat chun Mikola toh aloi ho chun adoi toh cheh uvin Russia sepai ho chu ban neichan akaplih tauvin ahi. Russia sepai sese akaplih phat u chun agache phei uvin, Russia flag chu aladoh uvin, hilai mun hi kalo tauve ti hetsahna chun amaho flag, Ukraine flag chu atah tauve. Hiti chun lolhing selin a mission chu ahin kichai in, in langa chun ahung kile tan ahile, aloi phabep khat jong chu mission chom a ache e ti thu chu ahe. Hiche kah chun ama jong aga potdoh in a school lui ho chu aga ve lele in ahile, classroom ho jong chu anen deh duh jengin, ama jong ave lele in alung ahel lheh jenge. Ajing jingkah in team chom ho mission chom a che ho chu ahung kile tauvin ahile, alah uva mi khat chu Mikola loipa chu Russia sepai hon ahin kaplih uve. Hiche chu amu mu chun ama jong athang atom lheh jengin Russia ho hi ban neicha tha ding chu alungin aum tan, athisan aphul jeng tai. Hiti chun a next mission a chun agache kit tan, Russia sepai ho hungna ding lampi khat a chun hoitah in bomb akamin, bomb ho chu thingna ho chun asel chah khen. Hiti chun amani jong hampa lah chun akisel lhonin Russia sepai ho chu angah lhon e. Hiti chun chomkhat jouvin Russia sepai ho chu ahung kijot tauvin ahi. Ama jong akap ngam tapoi, ajeh chu Russia sepai lah chun a student ho khat Ivan kitipa chu amu tan ahi. Ivan kitipa chu Russia sepai a ana lut ahi. Chuin a captain pa chun ipi na nga nga ham, kap loi tang ati phat chun ama jong a detonator chu akap tan ahile bomb chu ahung pohkeh in Russia sepai sese ahung sese chu athi soh kei in Ivan jong chu athi tha tai. Hiche jou jou chun a captain pa chun ipi dinga hitia chun khongai sot ham adong tan ahile, ajeh chu aman jong hoitah in aseipeh. Mikola toh Captain Bond kitipa jong akichol lhon pettah chun a insung thusim ho chu akishare to lhon e. Captain Bond chun aji acha lim ho chu avetsah in, kajinu koma hi, chate kom uva hi sepai a kalut in naseidoh lou ding ahi. Amaho hetna hi business chom a che dinga kaum ahi. Hijeh chun ana seidoh lhon in tia hung kivailhah lhon ahi. Chuin Mikola in jong Wood Angel chu avetsah in, hiche hi kajinun eisempeh ahin, ama mel a hiche seh seh bou kanei ahitai. Russia sepai ho hin kajinu hi naovop lai kisan a eitha peh u ahi. Hiche jeh a hi aphulah ding kanom a le sepai a kahung lut ahi tin, hiti chun akihoulim. Hiti chun ni chomkhat jou hin mission khat a chun agache kit tauvin, Russia sepai ho hungna ding mun khat na hin ambush abol uvin achang tauve. Mikola hin a-opna koma chu hiche Angel Wood chu akikoi jeh a hitia chu changpang ji ahi. Mikola in jong Russia sepai ahung lhung vah ho chu ave lele tan ahile, ajinu thatpa chu ahin mudoh tan ahi. Hiche chu kap ding atin ahile, captain pa chun khongai tadin, mi jouse ahung lhun a position um teng le kap ding ahi tin ahinla, ama chun angah lel lheh jengin asei sei jeng tai. Mikola chun permission kap dinga chun athum thum jengin ahinla, captain pa chun anoppi pon, khongai tadin ati ti jenge. Aman jong anga jou lou mong mong phat chun ajinu thatpa chu adoi toh chun ana kaplih pai pai tan ahile, Russia sepai ho chun aumna hon chu ahin he tauve. Chuphat chun ahin lethuh uvin ahin kap tauvin ahile, chupet chun a captain pa chu akaplih pai pai tauve. Hitia meipum meichang bomb lah chun a captain pa thilong chu ahin kai in genthei tah in ahin jampi e. Hitichun hahsatah in Mikola chun a captain pa thilong chu basement chu alhutnan ahi. Chuin alamkai ho chun Mikola koma hiche captain hin thatpa, hiche sniper pa hi hoilai um ham kahin kholdoh diu, chule kahin kholdoh tengleu nangma ma in na handle ding ahi tin asei uve. Mikola jong a captain pa thi jeh chun themmo akichan lheh jengin, chuphat chun ama jong apotdoh in achangseh in galkap dingin agakondoh e. Apanna apat chun Russia sepai ho chu phep khat chu athat man in ahinlah Russia sepai sniper pa chun ahin lekah uvin ahile aban chu akhai in ama jong ahung jamdoh paipai e. Mikola jong mun khat na chun akijen in akisel in nomtah in akisil in news ho chu aveven ahile call ahung in hiche call a kon chun sniper pa, captain pa thatpa chu amun akihetai, gangchel in hungin tin ahin kou tauve. Hitichun aloi ho toh chun ahung kisuto kit tan, mission apat masang u chun abol ding dan, alut ding dan abonchan akihil soh kei tauve. Russian sepai pa, captain pa thatpa chu amin Sari akiti. Ama chu Mikola chun agatha ding ahi. Hiche Sari kitipa hin amitha ho chu social media chun ahin post jin Ukraine ho chu anoise lheh jenge. Hitichun hoitah in ahung kihil uvin sniper dangdang ho chu pam langa um diu, hoitah a guard diu, Mikola chu guhthima kithol lutna dinga chu amahon avetkol diu ahi. Akhat Mikola chu galut ding, Sari kitipa chu aman face to face a kimupi dinga gatha dinga asei u ahi. Hitichun sniper dang sese chu aopcha heh uvin Mikola chu hoitah in aguard uvin Mikola jong guhthim thim in akithol in camp sunga chun akithol lut tai. Mikola jong agalut lut chun ajinu thatna pang khatpa toh chun akimuto uvin khatpa chun alim aneh nalai e. Chuin Mikola chun hiche nikho chu kajinu toh nei natha tha hi nang le tunia hi nang nathi lou ding ahi tin akaplih paipai tai. Hichepa akaplih jou jou chun Mikola in jong aloi ho koma attack hin bol tauvin tin asei tan ahile khat ho chun pam langa amumu ho chu sniper in ahin kaplih pan tauve. Chuphat chun Russia sniper teni jong chu a position a chun aumin pam lang chu ahol lele un ahi. Sari kitipa chun aloi ho koma information imacha amu lou phat chun alung atheh in aloi ho chu aga check tan ahile aloi ho chu ana thigam tauve. Hiche pettah chun Mikola jong guhthim in ahung lut in Sari chu achang lhih tai. Sari kitipa chun aboi um tai ti ahet phat chun backup dingin mi akou tan, chuin a position a chun ahung lelut kit e. Hitichun a sniper chu akiman in aga op tan ahile amasang langa chun Wood Angel chu amu tan ahi. Chuphat chun anung langa konin Mikola chu ahung kichom lha in chemcha la in Sari kitipa chu athatdoh paipai e. Chule khatpa chu bomb akam den in bomb chu ahung pohkeh in khatpa jong chu athi paipai tai. Sari kitipa chun backup dinga Russia sepai akou ho jong chu ahung kitol tauve. Chuin Mikola chun Sari phone chu amangin backup dinga hung ho chu ahoupi in tunia hi nadu nabah diu ahi, hung loi loi uvin tin aphin tan ahi. Hitia Russia sepai backup dinga hung ho chu ahung lhun lhun chun Ukraine sepai ho chun gal a konin ahin kap tauvin khatcha ahing hoi pouvin ahi. Hitichun Mikola in jong ajinu that ho le chule aloipa captain pa that ho phu alah jou jou chun ama jong ahung doh in a in lui lang chu ahin jon in, hitichun ajinu lhan chunga chun cross chu atungin, chomkhat jouvin ama ahung kipatdoh paipai kit in, ajinu phu ho lungdam sel a alah jou vang chun agamsunga dingin pan lentah anei chu akihetdoh kit in ama jong mission chom a chun ahung kalsong kit in, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, aboncha lunglut tah a nahin ngai jeh in kipathu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, aboncha uvin nadamsel cheh tauvin.